worst financial crisis in modern times. Keset rasket majanduskriisi. They stole from everybody. Leiavad need sarmikad preilid end võimatus olukorras. Are you in? Aga see kord ei oska Wall Streeti pankurid oodatagi. What if somebody calls the cops and says what? Be like old times. Milline torm on tulemas? Kus häda, seal jalad. Esimest korda Eesti teleekraanidel. Jennifer Lopez, Julia Stiles ja suur hunnik pappi. Pead pööritavas krimikomöödias Seksikad sulid. Pühapäeva õhtul kell 21.35 kolmes.